Hambai chung tini haina hai chuni sabisa samari Vidansabha meeting khlaijak chuni gorami bari kaisa behlabari bisini andaro chuni khoroksa Tripura Mothani warrior tangkrak chuni Payung Bubendra thanai kisu talsan bisingo bini sori sakcha yangkha kaisa accident moni bisintei gabono bini mokol kaisa belai jungjalo khlaijak mokol gaboni treatment ibangai chung jotono palbaksa jani je chukti khai chung chubalaikha tini gai bol buskango kaham treatment ibangai thanani bangai boti arungjak gai chung isoni thanibo deyo jahate bini sorirok jawai phaitun tei chung be jaga panda phaimanjak phaika chini Sabisa Sramari ni je block ni vice president chini Takokra da Subol Singh chungbai tongo khoi political district ni working president chini Takokra da Tritit tei chungbai tongo Belabari BC ni chairman chini Lila Deborma tei chungbai tongo Pochim Lokesara DC Village ni chini chairman Sites tei chungbai tongo chini Basibari subzonal ni vice chairman tei chini regional ni president chini vice president chini Takokra da British tei joto da Tomsong joto palbaksa jaga chung tini palkhe bini khongonai tei kisisa chini jekchuk tei bana chung chubai rorka abono chini paitoga hina hai chini bubagrana hambai mariwo bini bisingtino o je khab samani kaisa boroni bisingo kaisa te kaisa no chubanani o khab samang bini bisingti chung encourage manka gai abni bangani chung bini sori naijak thani chung nisoni thani chung joto palbaksa sori nai diai nai jate bini sori sak kaham korga phaisok baiton abon chini kaisa koino hambai